Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kengori hoitam? Añí zodi bái uzu uzu hoilé, mor murubbi ól bazi ól Rohingya zone asé duniyar. Zodi añí sóiyi goi hoilé, zar zar boitta tete Rohingya ginore fakkarar rikka zaikka, fura government futa government, government. King Muhammad hoódde íbaye ehór abasor mazé 10 minitor mazé ARSA bon ói zagói. 10 minit, 10 minit, ehór abasor mazé. No matibó, ítar bisnes bon ói zaibói, tattú Sina loi bisnes asé, Borma loi asé, Racia loi asé. Tar bisnes bon ói zaibói. Tuáñra mori zai faribá, ítar abas no dibó. Malaysia government. Malaysia government e UN ottú uggwá maincóttu 14 tiya lo dine. Ek lombor. Dui lomboror mazé íte Asia mazé ítar ere bekkún bisnes asé. Dec bekkún milaiya. Híte Malaysiar government íbaye musolman no né. Decán musolman ói bade yó. Hítara ín beggín hoi fare. Hoi fare lagai dile no né. Ítara hoi fare lagai dile no né. Kella? Híte Bormar hálam no hobo. Sinar hálam no hobo. Raciar hálam no hobo. Híte honikar hálam no hobo. Yes, eng hobo de bana. Malaysia mazé zediggín fuain asé, beggín ARSA gorer hon no né. Hominnan lage Malaysiar government ottún. Mater de honodin asé né? Te Bangladesh government, Bangladesh government loi Borma loi honodin hóraf óibo né? No óibo. Tara border. Baza bazi óile maramari óibo, eddur be. No bonile hotábattá abar fisóttu boi ar singore. Zeilla ehón Racia de Ukraine baijje. Dehó to halot hondilla maramari. Mediterranean maramari gorédde ítara zobinolla. Te éilla Bangladecor government e refugee inore zaga diye. Yián ekkán alok masala, cúkuriya. Mogor edún mamala ókkol gorédde hín government e hoi no fare niki? Hoi fare. To saikar iye folonare tiya diye, officer folona iba, dosana iba, iba ei dóijje, uba ei diye. Ín ki? Ín fura koumottú buzá foribó to. Ar politics hoçé aiccé Rohingyattún, Rohingya maredde ere, Rohingyare Rohingya maredde. Rohingyare Rohingya maredde. Hítara ARSA jomaat ibaye hámic kum RSO, RSO loradde asé. RSO iba furai giyé de hoóñtte. RSO ziba asé, iba furai giyé de ho bosór óiye? Aijja 20 bosór óiye RSO furai giyé de. RSO re, adde RNO re, ítara ziín átiyar ókkol garagari zil de asé. Rohingya inoni dehái diye gori zaiyóre dóri dóri, gat kuri kuri, gat kuri kuri, government e gosai dile jinis ín. Bolke kintu Mogor uddé beci de dur uddé hóbor asé. Ehón RSO ziba asé, iba 500 manúic mobile nai tara. 500 manúic mobile na. Haron mumikka zaiba de. Mati zaiboi, Allaye ekkán Islamic ziyán Kurane hoiye, hadise hoiye, hoi zaiboi. Te ere zodi maincé bout dhoilla hoór, kisimor kisimor torik ókkol gorér, ín hono fúni unde ere bútore no. Ekkán zani, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allar bade honikore ebadot no goijjum, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam añár poigambor, ahéri zobinor poigambor. Iddur bi añí sini de. Mogor hukukul ibada, tui sóiyi hoónnan ekkán ebadot. Ekkán hotáre sóiyi hoónnan ekkán ebadotor bútore. Bála ekkán ebadot, dhoóñr ekkán ebadotor bútore. Harole hoikká de bade. Mahabubul Alom Minar hoódde íte ki? Bangali. Hítare Rohingyar mamala loi ki asé? Te uggwá Bangali. Hítar to right nai to Rohingyar bútore goli ar Rohingyar masala ókkol goron, maron, doron. Yián sóiyi torika no to, yián zendilla óibo Bangladecor government e hoi no fare niki? Hoi fare. To kiyólla dile ki? Manúic ziín tuáñra moicco gái, tattú musibot óiye. Manúic ín musibot óiye. Zettór mazé Rohingyar bútore edigín mamala ókkol soler, ítara hoódde mottú kiyólla duwa diyé, zargín te maredde. Rohingya, Rohingya maredde. Fúrai zogói, mor uore musibot óibo bori. Mor gas kaçi félaiye, bac kaçi félaiye, mor farar mazé gór bainne, mor farar manúic niyoli no fare, héçe marer. Ó dode uwá zo honnot, ziyán tuáñrare zaga diyé. Rohingyalla zaga ekkán asé de honnán, doriyar mazé ziyán diya uiththé, híyot zai beggún gún zogói. Bolke Saudi Arobor government fúda plan ibá. Noóile onorá sinta gorí so Saudi Arobor mazé, yíyot báñger, uwot báñger, híyot báñger, uwot báñger, híyan ki icára? Híyan icára gorédde tuáñrare. Ó bazi ókkol, tuáñra endilla zogói zikká goró kiyá? More disturb no goijjó. Híte kanun loi karwai goillé, híte duniyai dóribo ítare. Híte eggúa dhoóñr namor mazé giya Saudi Arobor government ibá. UN ore fottí mace million million tiya modot goré UN e, giya Saudi Arobor government e, UNHCR mazé. Te eká, tuáñrare honókkan karwai goijjé hoilé kanun ane dóri golai ze, ekká goijjé, ekká goijjé, thalai ze, beggín ekkánor mazé. Taré duniyai no dóribo? Íte ham yián goríba né? Toi tuáñrare duk dedde, yián tui uwán larer, yián tui uwán larer, ar tui hon gora forer, Mogor tar zaga tattú hon gora forer hámaka. Toi eká, iín hoóidde yiánor mazé, fura Rohingyattún, ziín Rohingya iman háraf ói giyé, zetará montek, ziíne niki giya boni giyé goi ki, murtad boni giyé goi, din háraf ói giyé. Bolke, zodi ARSA hoódde jomat ibá uggúa zodi religion mainto, ya Christian manok tará. Tarforéo yián masala no, ya Christian manile uddá manúic haçe de yián. Ya Buddhist dormo, héçe nái, manúic uggúa haçon. Islamor modde bilkul nái. Honó uggúa dormor mazé nái manúic maron. Te hítara ki? Yamin, hítara dojjal. Hítarattú no sóiyi elóm asé, no ekká sóiyi kessú sóiyi bála talim asé. Zinor baf maye zindigi mas maijjíl, mozur háiṭṭil, nun biccíl, fara fara gas biccíl, hítarar fuain. Sualor mazé juab sual goillé sóiyi ekká dái juab di no fare. Te yiánolla hoóidde, zan foti foti báfo goi, añára goijjílam ki, ehón óiye hoddúr, añára zaiyum buli hoçé. Duniyai yiánor mazé hár ekkán dec ebbiyót zagalla, thélathelir mazé ebbiyót zagalla, meliyen meliyen maramari, fúçafuçi, cót cót házar házar manúic mori zagói tarár militari ókkol. Ek hát zaga eri diyé, ehón thík asé né? Aijja héndilla zaga añárattún sáf gorí eri diyaré añárattún niyoliya foijjé. Ze zagar mazé za 70-80 bosór gorí no fare, cíyan ek bosóror bútore sáf gorí asíyaré ze duggun manúic mardar goijjé duniyar mazé, iín ki insán niki? Ibá keéngorí sóiyi hókkor jamat hoódde? Keéngorí hoitám hókkor jamat? Zibáttin honó maa bóin sinno nái. Te yiánolla fura koumor zimma. Te perecani hálot táki diri 24 gónta. Kiyá? Honó aijja ar nizor ekkán báfile ar no góror sinta, no háibar sinta, no thiyar sinta, yá more fulice dóribo de yián sinta. Beci mehénot goijjí, Allaye eddúr mazé foóñsaiye, aij foijjonto sóiyi yián dehái dir, ziyán Islame hoiye, Allar Kurane hoiye. Yián hoi zargói. Meherbani gorí fura furi fúinno. Toi baade buzí fariba, añí ki hoitó saidde yián. Assalamu alaikum.